Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа идҵа ҟаҵара инақәыршәаны, ԥхынҷкәын 1 инаркны ареспублика арбџьар мчқәа рҿы ихацыркуп аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Атәылахьчара аминистрра артиллериатә тәара ргәыԥ ари амш иазыԥшын рҽазыҟаҵаны. Аҩаша ашьыжь артиллериатә тәара ргәыԥ ашҟа дымҩахыҵит атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба. Иара аруаа ирыдиныҳәалеит аҽазыҟаҵарақәа рылагара амш. Иазгәеиҭеит артиллериатә тәара ргәыԥ атәылахьчара аминистрраҿы иреиӷьу архәҭақәа рыгәҭа ишыҟоу, анаҩс архәҭаҿы ишьҭыхын аҳәынҭқарратә бираҟ. Аӡынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа ирылахәу афицарцәа рымацара ракәӡам. Ари аамҭа иалагӡаны арратә занааҭ рнапахьы иааргароуп арра маҵзура ашҟа инаргаз аҿар. Ҳаҭыр зқәу аиҳабацәа, ишәыдысныҳәаларц сҭахуп иахьатәи амш, иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп абри ҳаԥсҭазаараҿы абас ажәҩан иахьатәи амш азыҳәан жәҩанԥшҩыла изаҳбо еиԥш. Убасгьы исҳәарц исҭахуп жәақәак рыла. Аиҳаб иажәа гәнагозар, лашарбагас иааҵа. Избан акәзар, уара уаасҭа уадаҩра ихаигеит иара. Асапата инҿоу еиԥш инаузамыртәо ашәқәа, цыԥхас цырала иуҭаху аиҳабы иуаҩра. Убасгьы иҭабуп даараӡа ишәасҳәарц сҭахуп абри иаҳшәырҵаз ҳаԥсҭазаараҿы, иахьатәи аамҭа азыҳәан иаҳдыруа, уи шәара шәымчқәа рылоуп изаҳдыруа. Аҩаша аҽны артиллериатә тәара ргәыԥ аҿы аруаа рзы имҩаԥган аҽазыҟаҵарақәа, урҭ рызкын еиуеиԥшым атемақәа. Убасгьы анаҩс аруаа идырбан артиллериатә чықәгылақәа ахархәара шырзутәу. Аӡынтәи аамҭа иалагӡаны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа зегьы рҿы имҩаԥгахоит атактикатә ҽазыҟаҵарақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.